Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tane tane arpa şehriyeli pirinç pilavı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta pirinçlerimizi tuzlu suda bekleteceğiz. Bunun için 2 su bardağı pirincimi ben bir kaba koydum. İçerisine 2 yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bol tuz eklememin nedeni de pirincimizin nişastasının iyice çıkmasını sağlıyor. Şimdi üzerine geçecek kadar suyumu ilave ediyorum. Sıcak suyumu. Birkaç kere karıştıralım. Yaklaşık 30-35 dakika kadar bekletiyorum. Pilavımı bugün ben Bernarda tenceremle yapacağım. Tenceremizin önce altını açalım. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını ekliyorum. Dört yemek kaşığı da ayçiçek yağı ilave ettim. Tereyağımızı eritelim. Tereyağım eridi. 3 yemek kaşığı arpa şehriyemi ilave ettim. Dilerseniz tel şehriye de kullanabilirsiniz. Arpa şehriyelerimin rengi dönene kadar kavuruyorum. Şehriyelerim kavruldu. Hemen içerisine pirincimi ilave ediyorum. Pirinçlerimizi tuzlu suda bekletmiştik. Yarım saat kadar. Sonra güzelce yıkadım pirincimi ve süzdürdüm suyundan iyice. Ve tenceremize ekliyoruz. Altını biraz kısıyoruz. Orta ateşte kavuracağız. Kavururken ben genelde tuz da ilave ediyorum. Şimdi tuzumu da ekleyeyim. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Pirinçlerimi şimdi iyice kavuracağım. Ne kadar çok kavurursanız pilavınız o kadar lezzetli ve tane tane olur. Pirincimi güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi sıcak suyumu ilave edeceğim. İki buçuk su bardağı kaynar suyumu ekledim. Altı şu an açık. 2 dakika ağzı kapalı olarak harlı ateşte, ondan sonra kısık ateşte pilavımı pişireceğim. Şimdi 2 dakika bekliyorum. 2 dakika harlı ateşte pişirdim pilavımı. Şimdi altını tamamen kısıyorum. Kısık ateşte pilavım suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pilavım suyunu çekmiş mi diye bakıyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Tamamen çekmiş. Altını kapatıyorum. Şöyle bir kere çevirelim pilavımızı. Gördüğünüz gibi tane tane, hiçbir şekilde birbirine yapışmıyor. Tekrar şöyle düzleştiriyorum. Kağıt havlu koyuyorum şöyle terlememesi için. Kapağını da kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirip sonra servis yapacağım. Pilavım dinlendi. Kıvamını size göstermek istiyorum. Nasıl tane tane olduğunu. Hiçbir şekilde birbirine yapışma yok. Ben böyle tane tane seviyorum pilavı. Eğer siz biraz böyle yumuşak seviyorsanız suyunu 3 su bardağı ilave edebilirsiniz. Mis gibi tane tane lezzetli bir pilav oldu. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere.
Hoşça kalın.